Mae'n anodd dewis. Mae yn anodd dewis. I ni'n mynd I gael gweld nhw'n mynd? Fi'n credu. Mae Justin Davies yn edrych sy'n bach yn gloff I fi. Mae wedi cael rhyw gic. Gobeithio bod hwnna ddim yn mynd I ymharu arno fe yn rhedeg gyda rebel. Ie, yn y wasgod goch na. Odi, mae fe'n disgwyl tyn bach yn gloff. Odi, mae fe. Ie, yna fe. Bydd e'n cerdded fyna yn meddwl, please, pa gofyn I fi drwtan. Ie, odi, siw fod. Ac eto'n gwybod beth raidd o fe ar ryw adeg. Odi, mae Gwen ar ei gwyneb y beirniad, Judith Reed. Mae wedi clebran gyda'r stiwardiau. O, a ni am yn I gael trot bach to. Thistledown Becky Downey. Eboles tair flwydd ore. O'n i'n sôn ddo fi'n credu bod Colin Tibby a coesau anhygoel dy fe, mynd a mynd a mynd. Dyw e ddim yn ifanc, pob parc Colin, ond a dyma ni Eboles Fflyden, Perlas. A dyma ni, mae beirniadu Pencampwriaeth, y stoc ifanc adran A yn dod I ben o dan llyged y beirniad, Judith Reed. Wi bod ti marw eisiau clywed beth mae'n mynd I wneud, ond fe gewn ni wybod yn fuan. Wi'n twmlo nawr am Justin, ond ni'n trafod bod e'n gloff. Mae galon siŵr o fod wedi cwmpo. Odi, siŵr o fod. Ni'n feddwl bod e'n goffo mynd rownd unwaith to. Mae'n ddigon profiadol. Ceffil ath gynt, Idyllic Spectre. Dyma fe. Hwn yn symud yn dda, dyw e? Mae e. Ti'n gweud falle bydd hi'n edrych am rhywbeth, tymod o dangyfrwy, rhywbeth sy'n mynd I dyfu mlaen. Falle taw, Spectre bydd e. Fyddai'n ni'n meddwl, fyddai'n falle yn cael ei denu at hwnnw, ond ddim yn gwybod. Ryd y fel un siabod, yn ail yn yr dosbarth yr ebolesu 2 flwydd. Ebol 2 flwydd. Ac yn ail yn dosbarth yr ebolesu neu adferch blwydd. Coed y llan Roxanne. Roxanne yn tyma bach o drafferth I setlo, ond dyma ni, offa ni. Dri yna fe. Wedi cael cic yn rhyw gylch arall ar rhedeg yn y llydd. Dosbarth yr ebol tair blwydd cwmni'r snapshot. Ac yn ail yn dosbarth eboles neu adfarch gorau tair blwydd. Serena Crump tu flan I ni, Rookery Sweetest Song. A dyma hi, y danger I fi, resfair, mae'n lun da fi, Dangerous Lady. Steve Williams, perchynog, ac yn dwylo Derek Dykes yn rhedeg. A dyma ni, Dangerous Lady wedi cael ei siawns I wneud tipyn o impresiwn ar y beirniad yn Pencampwriaeth, y stoc ifanc. Fe ewn ni weld beth yw'r penderfyniad mewn moment. The judge here today, Mrs. Mary Jones of Llannon, has the privilege or the very hard task of choosing here this afternoon the champion young handlers in both age categories. And these champions will then go on to compete to do the overall. Yn gweithio yn galed, ma. The Society should acknowledge with thanks the sponsorship of this competition by Mr. Brian and Mrs. Janice Foster. Hoffwn ddiolch o ran y cymdeithas I noddwyr yma am y dosbarth y championship yma heddiw, Mr. Brian and Mrs. Janice Foster. Ond ydym yn gwybod bys yn gwylio yn eiddgar o
stand and now. Brian and Janice feel very honoured to sponsor the award, and we are privileged to have them in our company here this afternoon. Dyma ni. Mae rhaid I fi weid, mae'r beirniad yn mynd I gael gwaith caled I benderfynu fan hyn. Wyt ti'n hoff iawn o idyllic spectre, wyt ti? Wel, fi'n credu bod e'n symud yn dda. Fi wastad yn licio un sy'n gallu symud. Gallu symud a fe oedd e'n symud yn dda, mae rhaid gweud. Un o'r pethau oedd Mrs Reid yn glir oedd hi'n edrych am. Cadw'n agos I Edwin Prosser I Stewart. Mae fe'n cael y gwybodaeth, mae fe'n cael y gwir cyn bod dim neb yn cael e. Ond wyt ti'n ffansio Esrysfer? Felly, yn gyntaf yma yn y Pencampwriaeth, mae'r Credu bod I wedi gwneud I penderfyniad. Mae wedi. O! Mae wedi. The judge is judging the Ponies section initially. These are our 14 Trefnu, siarad, wneud yn siŵr bod yr het yn mynd I gael I bwyntio at y ceffio reit. A Beth, wyt ti'n wedi dewis yn dda, mae rhaid gweud I dilyn spector yw'r enillydd dosbarth y Pencampwriaeth y stoc ifanc. Ashley Aldroyd a Dan Williamson, yma? Ie. Chwarae teg iddyn nhw, mae'n siŵr fydda'n wrth I bodd. Wel, oedd e wedi symud yn y Pencampwriaeth na. Oedd, a Liz a Mac Kilby hefyd wrth I bodd, mae'n siŵr. Ar esfar Dangerous Lady yn Is Pencampwr. A dyma ni. Mae yna ddoi berson yn gwenu ar diwedd beirniadu Pencampwriaeth y stoc ifanc yn yr adran A. A'r ceffil bach sydd wedi wneud a curo pawb yn y cylch bore yma yw idyllic spectre I Ashley Aldroyd a Dan Williamson. Ac yn Is Pencampwr, resfa'r Dangerous Lady I Steve Williams. Yn cael ambell I gisa nôl fyd yn dweud? Odi, mae fe'n dangos faint mae fe'n meddwl I bobl Odi, mae'r ddoi a bond ond dyw e. Odyn. Ond dyw e. Ie, spector wrth gwrs yn llydd yr dosbarth I ebol 2 flwydd. So dim ond 2 yw e, digon o dyfu, digon o amser iddo fe wella to fyd. Ac yn Is Pencampwr yw'r ceffil blwydd, yr eboles blwydd, resfa'r Dangerous Lady. So ei ieuenctid sydd wedi cael I heddi yn dyfa Beth. Ie. Am y tro ta beth. Ie, wrth gwrs, mae rhaid mi mlaen mewn foment nawr I gystadlu am prif Pencampwriaeth yr stoc. Fi'n gallu gweld... stoc section A. Sori, fi'n gallu gweld hwn yn ynghau Judith, fi'n credu. So, ti'n gallu gliro pam? Beth wyt ti'n meddwl wrth ni? Wel, mae fe'n bert. Mae fe'n edrych yn Gymreigedd. Mae fe'r teip o ben fi'n credu mae hi'n cadw gytre. Llygyd pert. A dyma ni wrth I Beth egluro beth sy'n dda am yr ynni fel hyn. Idyllic spectre I Dan Aldroyd ac Ashley Aldroyd a Dan Williamson. Pencampwr yr adran A y stoc ifanc.